Ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Вода России» рейтингы Цӕгат Ирыстон бацахста дыккаг бынат. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы экологийы министрад. Уӕ зӕрдыл нӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Уӕрӕсейы ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрад расидт зиу, мадзал сарӕзтой экологон марафон Кавказы сыгъдӕг былгӕрӕттӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Паддзахадон ӕмӕ муниципалон бюджетон къабазы кусджытӕ, бархионтӕ ӕмӕ республикӕйы экологон уавӕрмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, Уыцы адӕм рацыдысты республикӕйы цӕугӕдӕтты былгӕрӕттӕ ныссыгъдӕг кӕнынмӕ. Марафон арӕзт ӕрцыди ӕппӕтуӕрӕсеон экологон акци «Вода России» ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Ахӕм мадзал цӕуы ныр ӕхсӕзӕм аз ӕмӕ баиу кодта нӕ бӕстӕйы 5 милуан адӕймаджы. Ӕрмӕст фарон акцийы бацархайдтой 2 милуан бархионы. Ныссыгъдӕг кодтой Уӕрӕсейы стай фондз регионы доны объекттӕй цалдӕр сӕдӕйы. Йӕ ӕвӕрӕн ахӕм бахӕссынц доны ресурсты федералон агентад. Базылдысты Терк, Фыййагдон, Камбилеевкӕ, Урух ӕмӕ ӕндӕр дӕтты былгӕрӕттӕм. Бархионты ӕмрӕнхъ ӕрлӕудысты журналисттӕ дӕр. Марафон ацыд куыд Дзӕуджыхъӕуы, афтӕ Мӕздӕджы, Горӕтгӕрон, Алагир, Ӕрыдон, Дыгур, Ӕрӕф ӕмӕ Рахизфарсы районты. Также мы хотим предоставить.